Yn y fideo yma, ni'n fynd i edrych ar rhywbeth o'n yw'n Vlookup. Nawr, be ni eisiau o fewn y teulu'n yma yw rwyf wedi ychwanegu colofn am sylw, sef darn o adborth i'r athro rhoi nôl i'r disgybl yma. Nawr, be fi eisiau wneud, yn lle'r athro orfod ysgrifennu da iawn ac yn y blaen mewn pob un, fi eisiau defnyddio techneg eitha clyfar i mewnbynnu sylw ar gyfer fi yn seiliedig ar y gradd maen nhw wedi cael. Er enghraifft, am pob un sy'n gyfer A, fi eisiau dweud da iawn. Am pob un sy'n efo B, allwn ni'n dweud ymdrech da, er enghraifft. A fynd trwy yn y ffordd yma. Ond fi ddim eisiau orfod ysgrifennu mewn fy hun fel fi jyst i wneud yma. So, beth ni'n fynd i wneud te? Oed mae'r un sylw fynd i bod am pob disgybl efo A pob disgybl efo B a C ac yn y blaen. Ni'n fynd i creu tabl o sylwadau. So, i wneud hyn, fi'n mynd i creu dolen newydd, so gwasgu ar y plus bach ar y gweilod. Fi'n mynd i galw y tab yma, yn sylwadau. Ac o fewn y tab yma, fi'n mynd i creu restr tabl bach o'r sylwadau. So, os maen nhw'n cael A, fi eisiau dweud da iawn. Os maen nhw'n cael B, fi eisiau dweud ymdrech da. Os maen nhw'n cael C, dwi eisiau dweud angen adolygu. Os maen nhw'n cael methu, fi'n mynd i roi angen ail eistedd. Mae'n angen ail eistedd yr prawf neu arholiad yma. Nawr, so mae da fi 4 sylw wahanol mewn y tabl yma. So dyma'r gradd, dyma'r sylw. Nawr, os fi'n mynd nôl i y dolen marciau. Nawr, ni'n fynd i ychwanegu nawr formula Vlookup. A be ni eisiau digwydd yw, yn dibynnu ar pa gradd sydd wedi cael ei ennill gan y disgybl, mae'r sylw o'r tabl yma yn cael ei tynnu trwy. So am y disgybl cyntaf sydd wedi cael C, dylai fe tynnu trwy angen adolygu. Nawr, i wneud y fformiwla yma, fel pob ffwythiant neu fformiwla, mae'n rhaid ni dechrau efo hafaliad, a wna ni'n fynd i ysgrifennu mewn Vlookup. A agor y cromfachau. Nawr, y peth cyntaf ni angen rhoi mewn yw pa gwerthyd ni eisiau edrych lan yn ein tabl o sylwadau ni. So, ni eisiau edrych lan beth bynnag sydd yn y bocs gradd yma. So, ni eisiau edrych lan y C, ni'n rhoi mewn coma, a wedyn ni angen uwcholeo'r tabl o sylwadau, table array mae'n dweud. Felly, fi'n mynd i newid lawr i'r tab, fi dal mewn fformula fi, fi'n newid lawr i'r dolen sylwadau, a fi'n mynd i uwcholeo y tabl o sylwadau. So nawr, os ni'n edrych ar y top, mae'n dweud, edrych lan, beth bynnag sy'n dytru, o fewn y tabl sy'n rhwng A1 a B4. Nawr, nesaf, fi'n rhoi coma bach arall mewn, a mae'n rhaid fi dweud, unwaith mae'n edrych lan y gwerth yma, pa colofn ydyn ni eisiau taflu nôl mewn i'r cell. So os ni'n edrych lan C, ni eisiau rhoi nôl beth bynnag sydd yn yr ail colofn. Hon yw'r colofn cyntaf, hon yw'r ail golofn. So os ni'n rhoi 2 mewn na, beth mae hon yn meddwl yw pryd chi'n ffeindio A, B neu C, chi eisiau danfon nôl beth bynnag sydd yn yr ail colofn, sef da iawn, ymdrech da neu angen adolygu. A wedyn fi'n cael fy nghrongfachau. Nawr, fi'n mynd i gwasgu enter nawr, fi'n mynd i neidio nôl, a nawr allwn ni weld, mae'n tynnu trwy y sylwad yn dibynnu ar y gradd. Os fi'n newid y gradd yma i fod yn A, mae'r sylw yma yn newid i da iawn. Os fi'n newid y gradd i B, mae'n newid i ymdrech da. Os fi'n newid e i methu, mae'n newid i angen ail eistedd. Nawr, i ail fynd dros y fformiwla cyn ni orffen y gloite. Nawr, mae'r Vlookup yma yn dweud edrychwch beth bynnag sydd yn dytru, sef y gradd maen nhw wedi ennill. Wedyn, edrychwch i mewn i'r tabl sydd yn y tab sylwadau rhwng A1 a B4, sef y tabl yma. Ac yn olaf, mae'n dweud, taflwch nôl beth bynnag sydd yn yr ail colofn yn gyferbyn i'r gradd maen nhw wedi ennill. So maen nhw wedi ennill gradd maen nhw wedi cael eu methu yma. So mae angen taflu nôl beth bynnag sydd yn yr ail colofn sy'n drws nesaf i methu. So mae angen ail eistedd yn cael ei danfon nôl.